Spróbuję tak. W polszczyźnie szczęk szczękościsku niesie się na słowa rodzime, tudzież owej polszczyźnie przypisane, używane mniej co i raz. Tudzież żałośnie drżąc, nie tak we właściwej odmianie usłyszane, tnące jak brzeszczot. Marzyć przychodzi, ma żyć bowiem jeden z drugim, wystawioną na rozróżnienie tę od tą, albo i w życiu nawet poprawność ową. Drżąc szeptu szumem, który się sroży, aby zdyszany paraliż rozewrzeć, bo świeżbi język, co by przegonił ów skurcz zwojów mózgowych rozlicznych i pieschu składni właściwej brak. Rozwydrzeń w nowomowie przydałby się majster, co ster dzierży i niewymownie mowie naszej przywraca szczyt szczytny, tak oszczytany, jako i przede wszystkim w mowie słyszany zarzęzi co i raz w uszach nabrzmiałe słowo, wszystkim, które to wiadomym jest, jako karczemny przecinek tnący płynność szeleszczącej mowy naszej. Abywało drzewie, iż hak jest twardy w swoim ch, a chmura miękka na cecha rozpoczęta, a i śpiewność oddał jej Bacja lwowski jako i Wilniuk w melodii swojej. Na ten czas Wiesz to, co wizdrzała błazna tudzież kuglarza potrzeba, aby, jako w żywocie świętego Dominika napisano, począł kuglować, pląsy stroić z szyderstwem wespół i owych nie dojd, co polszczyzny nie szanują, w przewrotności swojej we wrzątku jakowymś gotując z bełkotu bulgotu szczeble zarażone, jako i w uszach innych porażone, do poprawności przywiódł. Kłania się. Roman Dzioński.